Şehîd nirxê herî mezin dijî û dide jiyankirin. Ji can û ceger buhatir tune, lê şehîdan hezkirina welat giran û buhatir dît. Lewra bêyî teredud hetanî asta şehadetê çûn. Gelek dil ji bo azadiyê tik tik lê didin, lê mîna dilê şehîdan ku wekî volqana azadiyê di rûyê dijmin de teqiyaye, tune ye. Yek ji van leheng û hezkiriyên azadiyê Şehîd Mihemed bû. Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên Orkêş FM. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya îro li ser jiyana Şehîd Mihemed e. Nasnama şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Mihemed Mihemed, navê tevgerî, Canfîda Amûdê, navê dayikê, Fayza. Navê bav, Ehmed. Cihê jidayikbûnê, Amûdê. Cih û dîroka tevlîbûnê, Amûdê 2016. Cih û dîroka şehadetê, Dêra Zorê, pêncê heyva duwazdan, 2017. Da ku em bêhtir li ser jiyana şehîd nas bikin, Me serdana malbata wî kir. Li ser zaroktî, taybetmendî û tevgera Şehîd Mihemed di nava malbatê de, dayika wî wiha ji kamîraya Orkêş FM re parve kir. Ez dayika Şehîd Mihemed im. Şehîd Mihemed wexta çêbû îaqa li nigî wî de hebû. Ha bû ji roja ewil te dî çêbû min negê wê xist cebsînê heya sê sal teqrîben. Sê sal min negê wê negî wî vekir û îja bo te kesin negî wî xistin heya sê sal teqrîben nih meşiya. Ha debû yanî wek tu dibêjî hereka wî gelek tune bû. Mezeb pêr nexwar illa eno nigî wî wilo îaqa tê de hebû erê ez pêr ezibîm hebkî bes ew ke şexsiya wî na eno gelek ha debû. Wexta çû medresê medresê gelek şatir bû. Hevalî wî gelek wî hez dikirin. Çav fire bû. Ew birî wî bi hevdor der diçûn medresê. Ew gelek henûn bû di hundirê malê. Ne eno eno çima şehîd ketî ez wilo diştexilim na tu dihisiya eno wek bav ji me re bû. Wek çiyakî li pişta me bû. Wexta yanî çû ke eno mal li me vala kir û çû. Gelek henûn bû. Heyî birî wî ê biçûk gelek delalî bû li cem wî û birî wî ê din wek cîwî bû bi hevdor. Yanî raketina wan, xwarina wan bi hevdû re bûn, derketina wan. Wexta te dî şehîd ket gelek birî wî ê mezin pê esirî. Te dî ew ê mezin e û birî wî jê biçûktir bi salek û du meha. Yanî ferqa emr li nav wan tune ye gelek. Ê gelek pê esirî, gelek tu pê hez dikir û şetranj gelek vana hez dikirin. Mela Kerkî wî tu dî teqrîben li cem wan xwedî bû. Ê mala bavê me. Û şuxa te dî em li mala Kerkî wî bû ê mala bavê bavî wî. Em di hundirê malê de bûn heya 12 sal em li wê dekê bûn. Yanî li wê dekê xwedî bû û mîwliyê wî gelek diçû ser xalanî wî. Erê. Leno ekter li wext li cem wan bû. Bavê wan gelek wan delalî dikir. Ê min jî min wan delalî dikir bes min terbiye xweşik da wan. Şehîd Mihemed gelek îctîmaî bû. Bi hevalî wî û bi merivê me derdiket devî wî li ken bû her dem. Çi çi dixwestin yanî dikir nedigona ebeden karîbû rihê xwe danîbe li ber hevalê xwe. Yanî ev tişt min bi çavê xwe dî û hevalî wî jî digotin. Zikriyatî wî Berî her hemleya xêrê berî şehîd bikeve. Li vir li hindir raketî bû. Ez rabûm wilo ji nav li bînem dî. Ez çûm ber serê wî min wa çi yanî ya wî kir. Ew jî bi destê min girt, ma jî destê min kir. Got tê kengî ino li min binere ino ez mezin bûme. Min got heya tu xitiyar bibe û zarokê zarokê te çê bibin. Ê te li ber çavê min hîn ew bû zarokê biçûk. Hevalek bû ji min. Na willa ne lawkê min bû. Hevalê çilo ino her tim belkî ji min re nedigot mama jî. Her tim digot ca Mihemed. Erê û li nav hevala digot yadê. Wexta çûye dike ji min digot yadê. Yanî peyvê ino ev ştexaliya ino ji min digot mama na. Her tim ca Mihemed bû. Berî tevlî bibe ew xwend heya sifa niha. Xwendina wî heya sifa niha bû. Ew ehdas bilişî dev ji xwendin te dî hişt. Me kir nekir got na walla ez ê derkevim. Hem weda jî nexweş bû û hem madiya me jî te dî ne tu madî bû. Madiya me hebkî zeîf bû. Derket kar kir walla li cem ew hilwiyatê bes me. Kar kir şixulê sarkê û got ez ê derkevim. Derket heft meh li wir kar kir li nav nexlek din ev hilwiyat bû karî wî û Vegeriya got wellahî ya dê hew ez aciz bûme. Hat vê dekê ket ev navenda ciwan a. Got ez ê perwerdak ji xwe re bikim no ez ê bielim ser sîlah. Ew sîlah gelek hez dikir. Ket vê dekê şolê du meha sê meha min got lawkê min bes ma teelimî ser sîlah û ma teqrîben ma sal kir navenda ciwan. Salek ma în teqrîben tevlî hevala bû. Yanî nesekinî gelek. Çû Sê meha ma û vegeriya bêj mir bêja. Nû tevlî hevala bû bes ez ne mu'terid bûm. Teqrîben du sal nav mal nav wan de xeyrî ê navende ciwana û şehîd kir. Perwerda ewil ez zanim wexta vegeriya ma teqrîben sê meha û vegeriya û vegeriya got 20 roj şedadê û daketin îja Amûdê. Daketin Amûdê şoxlê 20 roj wî anî malê. Tevlî şerra Hesekê û Minbic û Tebqa û Reqa û Reqa Qorye ji wan re bû. Te dî esker dimeşandin li doxwe. Yanî tiştê di neql birîndar bû û ji min re nedigotin û neqlek wî te dî feqidandibûn. Got belkî şehîd ketî. Erê, şeş Romayî heya wî nas kirin derketî li bin inqada. Derxistine û ti dî wî îlan nekirin şehîd. Nû dîtin. Bes wexta di neql birîndar bû carek mayî mehek û nîv û ji mir negotî. Wilo ştexalî wî kêm bûn. Yanî çi pêr çê dibû ji mir nedigot. Ji bo dilê min êşî ser wî. Henûn, hiniyeta wî nayê wesifkirin. Yanî ez bêjim wek hinekî ta bav û dê bilkî kêm e. Ez heqî wî nedim wî. Wexta dihat îcazê. Ew di tabûrê ya dihat îcazê. Ew tabûra hereketlî bû. Yanî li ku hemle çêdibû ew yanî divê ino di vê hemlê de bû. Carna du meh nedihat, carna sê meh nedihat. Wexta dihat malê pênc no nedisekinî pênc rol vê dekê. Digo ez ê herim sebra min nayê. Diçû cem hevalê xwe. Û carna jî wexta dihat li nav hevalî wî ha nexlek din li nav yepekê. Yanî dihat îcazê bes derdiket bi hevalê yepekê. Yanî li malê nedisekinî. Û yanî wexta dihat dihesiya ino ev ne esker e. Yanî hiniyeta wî nexeyirî nexeyirî. Gelek birê wî biçûk hez dikir. Çima wek dibêje biçûka malê bû Murad. Û birî wî ew wek cêwî bû êdin. Wexta dihat ji hemlê nediket hindir. Çanta xwe davêt li hewşê û derdiket harê. Harê me giş xalanî wî ne û xaltîka wî ne û apî wî ne. Derdiket silav li gişa dikir û dûra dihat malê. Ev tebî wilo bû. Ino sebra wî nedihat malê. Ino rûnê wilo di saet ser hev li malê na. Ew esabiya wî çilo Tehekkumê bi esabiya xwe dikir. Ana birî wî heyî û ew va ino çûlê. Ew wexta diesibî tehekkum bi esabiya xwe dikir. Wilo yanî ebeden ino pêvek nexweş nedigo. Yanî wexta diesibî derdiket ji derve. Erê rûdinişt hebkî li ber derî û vedigeriya ji bo dilê kesî jê nemîne. Ev tebeyê wî gelek xweş bû. Ew carine digo ino yadê. Du car sê car wilo avêt ber guhê min digo yadê heger ez şehîd ketim tê ji min bilîlîn a ebeden tu nagrî. Wexta ez aciz dibûm erê radibû maçî serê min dikir digo wela ez xeleka dikim bi te re. Ew yeqîn bira ji min digo. Axir car go yadê tu zani heger Ez venagerim Amûdê. Min got çi lawkê min çima tu wilo dibêjî? Got ez ya şehîd ez vegerim Amûdê ya ez venagerim vê dekê. Yanî heya ana hîn. Belkî hûn yeqîn nakin hîn dilê min sax e. Hîn riya çavê min riya wî de yê. Willa ez dibêjim min rokê wê bê. Û ez zanim belkî dayikê şehîda giş wek min e. Erê zarokê wan hîn sax in. Û şehîd ez zanim ti carî namirin. Willa ji bîranînê wî silahî wî tenê. Erê ew jî piştî şehîd ketî ew wesîya wî bû. Goya dê tê silahê min ino wê li cem te be. Wexta hinek şehîd diketin wallah elazîm dilê min dêşiya. Ez li malê wexta dengê ino merasîm dihat ez digiriyam. Bis wilo ino ekîd ne wek îhsasê dayikê şehîda bû. Erê malbatê şehîda hatin cem me. Birî wî şandin tedî birî wî jî li nav YPK'ê bû. Birî wî şandin malê qey bihîstibûn ino birî wî şehîd ketî. Wek îro şandin a din îro jî ew hatin. Ketin hindir nizanîbûn ew in aslan. Çi heyî çi tune yî gorûnê heya hevalê me bê. Wilo dilê min xeliya. Ez derketim ji derve wilo ev giş û hatine. Ez derketim di car ez derketim ez ji birê xwe re dibêjim çi heyî yanî. Çima vana hatine. Qey birê min wexta sikine derve qey van wan tên. Qey jêr dibêjin ino va lawkê we şehîd ketî. Cara di dua wexta ez derketim ji derve ez rûneniştim ha wilo ino ez mam qeleq ino vana hatine çima hatine. Wexta ez derketim ji derve got xwa min va lawkê te yê din hatî malê û ê din ma ne dibêje li dêrê. Û ez ketim hundir min ji war got ino Mihemed tiştek pê hatî? Ê min got wê ji min re bêjin ino birîndar e ya tiştek. Got wella şehîd ketî. Wexta got şehîd ketî min ema xwe dî. Erê ez serbilind im bi şehadeta wî bes gelek zehmet bû. Erê ez bi şehadeta wî wella serbilind im. Ez yanî metez im bi şehadeta wî gelek. Elhemdulillah diriyê şeref û namûs çû. Û înşallah şehîd ti carî namirin. Şehîdê me li dilê me dimînin. Bîranîn û kêliyên xwişk û bira nayên jibîrkirin. Xwişka Şehîd Mihemed jî wiha bîranînên xwe ji me re vegot. Ez xwe Şehîd Mihemed im. Navê me Suheyla Ehmed Mihemed e. Ez û Şehîd Mihemed Ne wek xwa û bira bûn. Em wek hevala bûn. Gelek ji me hez dikir û ez jî ez ji wî hez dikir. Wexta dihat malê her tim dihat cem me carna ez ne li malê dibûm. Meselen ez cem mala xalê min bûm. Dihat cem me. Digot ez bêriya te dikim li hemlê. Ew mezinê malê bû ebeden ne wek a mezin bû her tim wek heval bû. Ji xwarin gelek ji min miloxiyê hez dikir. Carna digot rab tu çêk. Ê ez biçûk bûm min nizanîbû ji ber wilo min çê nedikir. Û ji leba şetrencê hez dikir. Wî me helimand leba şetrencê. Her tim ew ew rabih derdiket. Ew gelek henûn bû. Gişar ne bi bavê min ya cam bi bi her kes wilo bû. Carkê elametê me kêm bûn. Got xwa me tê bixwîne bera xwendina te baş be. Ez ê sîlahê rahêjim û ez herim dîriya şehadetê û tu qelemê rahê ji bo bibe doktor. Erê her tim wilo ji min re digot. Di eydê em radibû sibaha de. Diçû ser mezel. Vedigeriya her tim derdiket li harê ewilî derdiket harê xelas dikir û diçû cem hevalê xwe. Dûr vedigeriya malê carna vedigeriya nîro carna jî na diçû cem hevalê xwe. Erê em çi bûn bi mir digeriya. Erê carek şimax da me heya ana li cem min e. Ev silsal a wî ye heya ew vê ye. Dan me berî her hemla axîrê. Şehadeta wî gelek zehmet bû li ser me. Serê me bi şehadeta wî bilind înşallah her tim. Ji aliyê xwe ve jî hevalê Şehîd Mihemed ku di yek eniyê de li beramberî dijmin şer kirin û li ber xwe dane û kêliyên dawî bi hevalê xwe yê şehîd re jiyan kiriye wiha vegot. Navê me Amed e. Ji bajarê Amûdê me. Demek dirêj me û Şehîd Canfîda bi hev re kar kirin. Di vî wextê dirêj ku me kar kir yanî naskirina me hîn bêtir ji hev re çêbû. Di pir hemla wan de em hev re man. Yanî hevalekî di hemla de, di jiyanê de, di şerê xwe de jî timî li pêş bû. Cihê ku ew lê hazir bû her tim wek moralekî da hevala. Her tim hevala xwe li dor wî digirt. Yanî cihê ew lê hazir bû cihê kêfê û şahiyê bû. Yanî çi hemlê ku em çûnê jî em derbas dibûn em Diçûn her tim ew ê pêşî bû. Ti carî qebûl nedikir yanî te dî carna me digot xwe îstîrahe bik, carna me digot tu pişekî westiyayî. Heta di hundirê hemla wan de çûndina îcaza jî ji xwe re bi qedexe dît yanî. Digot çawa ez ê herim îcaza û Hevalê min jî di vê derê de ne, di çeperê şervan de ne. Yanî dikare bêje ev jî kesek ji van pekrewanên ku 24 saet jiyana xwe dabûn ji bo xizmeta şoreşê. Yanî her tim di mayînê me yî em bi hev re diman te dî em jî piçekî kevntir bûn. Her tim pirsên ji me dikirin ser şoreşê bû, ser milet bû, ser gel bû. Yanî ev ewqas e êrîşê li ser me çêdibin, çima çêdibin? Ev kesên ku tên êrîşî me dikin hedef armancê wan çi ne yanî? Xwestekê wan çi ne? Yanî tên talaniyê dikin, wêraniyê dikin, xerabiyê dikin, tiştê ne baş bi miletê me dikin. Yanî hedefê wan ji vê çi yanî? Her tim nîqaşê me û dayîn û stendinê me jî ser vê bû. Heta vê demê dawî çû eğitimê jî. Eğitimê îdeolojî wan hîn bêtir di fikir de di ewên hevaltiyê de xwe bêtir kwîr kir. Piştî ji perwerdê hat car dî em li cem hevdû bûn. Yanî heta ji hemla Reqayê wan heta bi dawîkirina wê jî em bi hev re bûn. Piştî ku hemle bi dawî bû qewet wan car dî hat xwestin ji bo hemla dêrê wan gavekê jî xwe neda paş. Heta ku ez narim îcazê jî belkî hat rojekê di dua me û car dî hazirtiyê xwe bi hevala wan kir. Bi mer hat hemla dêrê wan jî. Li wê derê jî nuqteyê ku ew lê disekinî ew bi xwe seknê wî nî eskerî di wê derê dixuyanê bû yanî. Cihê ku te ew lê datanî mero jê piştrast bû yanî. Mero zanîbû me hevalek li vir danî, mero zanîbû me Qomtanek li wê derê danîbû. Heta deqa dawiyê şehadetê jî em hev re bûn. Wextêk erebe wan hatin ji xwe em li wê derê bûn, em hev re bûn. Em li heqle tenek bûn. Hemla dêrê di ew wextê nih heqle tenek, heqle Emer wan hatibû stendin. Nuqteyê me ev ê qewetê Amûdê, Dirbêsiyê wan em giştî bi hev re çûbûn wê derê. Piştî em li wê derê sekinîn ji xwe ew riya di navbera Heqlil Umer û Heqli Tenek de ew rê pir çeta mayîn wan datanîn. Yanî ew jî li ber derî bû. Qewetê wî jî taxima wî jî li ber derî bûn. Ew cê nobetê wan bûn. Saet 5 û şûn de qedexe bû erebe herin werin. Ji ber ku mayîn wan dihatin danîn wê derê jî bêtir toz û ecac wan bû. Yanî ku dihatin mayîn wan jî datanîn nedihat dîtin. Yanî heta dibû a dînî rojê û panzêr û hemer wan me dişandin rê wan givetkirin pişt re çûn û hatin çêdibû. Ê wî Di piştî saet pêncan re bû. Erebe wextê hat ji xwe du heval nobeçî bûn. Em rûniştî bûn bûbû heft heşt roj me hevdû nedîtibû. Banî me kir got ere em hevdû bibînin me ji zû de hevdû nedîtiye. Em çûn heta xaz û qenîne û çîk wan jî tune bûn. Me çayê xwe li ser agir dadabû. Çayê me hîn li ser bû ew erebe şûyarî dihat. Di hatina erebê de Şehîd Can Fîde got ez ê herim pêşayê. Bi xwe nobetçî wan jî hebûn, ew jî hebûn lê car dî digot gerek ez bi xwe hazir bim. Ka ev çima ev erebe qural pêk nanîne, ka çima bi serê xwe hatiye, çima tekmîl nedane, çima ew kirine. Yanî her tim ji warê eskertî û çîk dê nedişt ku hevalê li cem wî jî bimînin. Heta hat û yarîkirin jî te dî me got belkî erebên teqînê bin ew bin. Got mişkile nabe bera ez herim ne hevalên bi. Di wê wextê ku çû ji xwe ortacêk erebê xwe teqand û cêk em lê rûniştibûn pir mesafe tune bû yanî ew 14 metre bûn. Orta me di satir hebû. Hîn gazî kir ku ez şiwar dibêjim vegerin venagerin di wî esnayî de ji xwe erebe teqiya û ji xwe hevalê Canfîda di wê derê de şehîd ket. Yanî heta şehadeta wî jî pir tesîr li qewetê me kir yanî. Ji ber ku ji nav qewetekî qomtanek çû, ji nav qewetekî kesekî pêşeng çû, ji nav qewetekî kesekî xwedîsekin çû yanî. Rast şehadet tiştê herî pîroz e û ji me re bû wek israrek bêtir ku em sozê xwe yî li hemberî şehîda û li hemberî Rêber Apo anca dîneh bikin û piştî şehadeta wî jî hîn bêtir hewldana tolhildanê zêdetir bû. Yanî ji xwe berê serokatî jî gotiye û hevalên şehîd yê berê jî gotine. Her tim dibêjin şehîd roniya riya me ne û timî em jî şopdarê van şehîdan in. Û em sersaxiyê ji hemû malbatên şehîdan wan jî dixwazin. Em dibêjin heta kêliyên dawî jî em ê du şopa şehîda de bin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bi heman hestê hezkirina xakê ku yek ji hevalên Şehîd Mihemed ji pêkhateyên Ereb e, behsa hevaltiya xwe ya Şehîd bi Mihemed re dike û wiha dibêje. قنديل عمودي أصلي من مدينة حلب كنت مع فار الجانفيدا تعرفت عليه بال 2016 أيام حرب منبج يعني معرفة سابقة ما كان فيه هو يجوز القديم كان وأنا كمان كان في فترة أنه قبل متطوع بس هو كان بمجال وأنا كنت بمجال ثاني يعني بعيدين عن بعض شوي بمعركة الرقة تعرفت على الشهيد جان فدا صار هو كيف طبيعته بيشوف حدا غريب يبرك على جنب ما يخليه باك لحاله بيدخله بقى على الشباب آه كانت وظيفته الوحيدة هناك هو بيشغل الكل بعض يعني بيشوف حدا بارك هون على جنب بيجمعهم مع بعض بيسوي حفلة بيسوي مورال لهم بيشغلوا موسيقى ببلش يرقص يعني ما يحب حدا يكون ملول بارك اللي عجبني فيه كيف الإنسان ياخذ رفيقه من تجربة أنا كمان عن طريق التجربة تعرفت على هفال جانفيدا وصرت أنا وياه رفقات كان بحملة الرقة يمشي قدام الرفقات كلياتها كانت أصعب مهمة مهمة تبعه مهمته كانت قوريا القوريا تمشي بالمناطق تبعنا والمناطق تبع العدو بهالمجال هذا كمان انتبهت عليه كيف تصرفاته كيف حركاته كيف اشي كان هو رفيق هلا رفيق مصاب عنا اسمه شماس كانوا دائما مهمتهم يوصلوا جبخانة ياخذوا جروب يوصلوه بيجيبوه والرقة الكل يعرفها كانت منطقة مدينة الأشباح بيسموها يعني الإنسان إذا مو قد حاله ما يحسن يمشي بين مكانتين لحديت ما هبال جان فيدا دخل على الجروب تبعنا نحن جروب كنا نطلع جروب صادريات بقى هبال جان فيدا كنت أنا وياه امشي بالخط الأول قدام الكل والجروب يمشي ورانا مشان القاء مشان إشي كيف تعرفت عليه أكثر شيء هيك دخل هيك بقلبي آه انه روحه مرحة هونيك يعني انسان فدائي. إنسان فدائي ما بيفكر بشيء بيفكر برفقاته بالدرجة الأولى بيمشي قدام الكل ما يفكر لا بجسده لا بنفسه لا بروحه لا بحياته هاي حياته كانت لما رجعنا لورا صرنا انا وياه رفقات كتير رفقات اعطوه قراف يعني استلم قوات كمان تاخم قميتان بعدين بيلو قميتان كان بيحب رفقات زياده آه انضباط عنده نظام discipline ضمن التاخم تبعه يعني قوي اخر فتره كان يبرك معي بنفس الغرفه نبرك دائما مع بعض ناكل نشرب مع بعض إيه حبيت افكاره روحه حلوه دائما بيحمل الكتب تبع الرفاق كان في كتاب اسمه مقاومة حياة بيقول الكلام من حالة مقاومة حياة بتعبر أكثر بتعبر عن كتاب عن مضمون الكتاب شو مكتوب بالكتاب الإنسان فيه ياخذ أفكار عنه كنا دائما كل يوم المساء بشكل يومي كمان بيحب الطائرة كنا نلعب طائرة أنا وياه والرفيق آمد والشهيد إيريش كثير رفقات معنا كانوا استشهدوا في منهم في منهم عايشين في منهم على راس عملهم حاليا في رفقات مصابين كمان صار حملة بالدير رفقات طلبوا مؤازرة قال لازم يجي من عندكم جروبات بقى هو كان رايح على السرية تبعه راح يمشي فيها بعدين طلع على حملة الدير لما وصل لهونيك بعد فترة وصلني خبر استشهاده الرفقات أول شيء قالوا إنه مصاب ماشي مشان مرار الرفاق الموجودة هون كمان ما ينكسر يعني معنوياته بس الرفقات اللي كانوا يحكوا هيك بين بعض هن نسيانين إنه إذا عنا ينزل شهيد بيزيد الحماس تبعنا ما يزيد الخوف بيزيد حماسنا أكثر بيصير عنا دافع للمقاومة أكبر على الأساس هذا كمان لما وصلنا الخبر كمان انزعجت مشانه مثل ما انزعجت انزعجت مشان كثير رفقات بس كيف كان له ظرف خاص هو بالنسبة لي لأنه كنا ساكنين بغرفة واحدة وناكل ونشرب مع بعض أكثر شيء يعني معاملتنا العقلية والفكرية يعني قريبة على بعض نحن كمان على الطريق كلياتنا ماشيين واستشهاده ما زادنا غير حماس. Bi vî rengî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbat û hevalên Şehîd Mihemed li ser van parvekirinan dikin û spas we temaşe û guhdar kir. Dem baş.